Францин хаамийн гӀирсаша яздарехь, Ниццехь уьрс тӀелатар динчохь вийна кхо стаг. Цхьаьна корта баьккхина, яздо Reuters агенталло. Куьйга кӀел нисвеллачу масех стагана чевнаш йина. ТӀелеттарг лаца аьтто баьлла полицина. ГӀалин мэро динарг терроран тохар ду аьлла. Антитерроран прокуратуро шен тергоне эцна дина зулам талла Ӏалашонца. Парижехь хьехархо Пати Самуэль вийна масех де даьллачул тӀаьхьа хилла ду Ниццехь дина тӀелатар. 47 шо долу историн, географин хьехархо Пати Самуэль вийра карарчу беттан 16-гӀачохь. Зулам дар бехке во Москвахь вийна дуккха а хан хьалха доьзал Францино тӀеэцна волу Анзоров Ӏабдуллахь. Иза ша а вийна лоцучу муьрехь полицехоша. Социал машанашкахь иза радикалан кхайкхамаш беш лелла хилар билгалдоккху прессо. Хьехархочо ша вен масех де дуьсуш, школехь бераш дешан маршонан мах буьйцуш довзийтина хилла Шарли Эбдо журнало пайхамар Мухьаммадан эшначу ваьш дехкина суьрташ. Президент Макрон Патин тезетахь къамел дира, вуно ира дара иза. Цо бохура, ислам динехь кризис ю. Кхойкхура Францин бахархой радикале кепе йирзинчу исламан экстремизман дуьхьал хӀитта. Макрона динчу дӀахьедаро эгӀарт бахийтина гергарчу малхбалера цхьамогӀа пачхьалкхийн Ӏедалхой. Туркойчоьнан президенто Эрдогана психикан дарба де аьлла хьехира Макрон. Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана гӀадужу беттан 27-гӀачохь аьлла, Францин президент Макрон Эммануэль ша а ву хӀинца террорхочух дӀатарлуш. Ткъа мехкан муфтис диллина Макрон номер цхьаъ террорхо цӀе. Селхана Шарли Эбдо журнало зорбане яхира шаьш Эрдогана яхкина карикатураш. Цхьаболчу Ӏедалан векалша тӀечӀагӀбина боцучу хаамашца, тӀелатар динарг ву МагӀриб-махкара схьабевллачу нахах. Ле Фигаро газето яздарехь, цунна 20 шо а ду, цӀе Брахим ю.